Aquí na activity area de un mall na tetuan yaman display con diferentes mga letrato y paintings como parte del Zamboanga Art Exhibit. Con el mga letrato y paintings se produci cuantos artists y painter de Zamboanga. A según con PO1 Raymond Villa, ta aprecia ele mucho con el mga art exhibit que tadale mira con el cultura del ciudad de Zamboanga. Ele según un nativo de ciudad de Dipolog, iya designa aquí na ciudad. Manada según ele kose aprende mientras ta mira con mga letrato y paintings. Maganda, ma'am. Tapos, ano, makikita mo yung Zamboanga. Gaya doon, may nakita ko doon na, ano, yung mga bata na alam mo talagang taga Zamboanga yung, ano, yung parang Badjao yun. Oh. Según con Josel de Talon-Talon, por medio de mga letrato ella descubrí el diferentes culturas chile na ciudad de Zamboanga, cuanto según dale mira el unidad del cada vivientes y el diferencia del cada tribo na ciudad. Parang yan surprise yo, ya pwede yo mira el mga paintings. So ya pwede kita habla na parang tan introduce le na na Zamboanga hindi lang kita na own culture. So chinele mga otro cultures, dialect del mga gente sa otro tribes. Kabar so ta pwede kita habla maskin ang sinadi aton status aki ta pwede kita habla na chine syempre unity. Kabar every culture, every tribes, tiene sila mga dila different attitudes. Cuantos del mga arts que man exhibit a dale mira con cuantos letrato sacada ng fortaleza del Nuestra Señora la Virgen del Pilar. El mga vinta na ciudad presenta el cultura del ciudad con di este diferentes color, el risas y cultura de mga samal, el mosque na taluksangay, monumento en frente del City Hall y otros pa. El actividad como parte del Zamboanga Hermosa Festival que principia ayer hasta en octubre fecha 7. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.